Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv los qhia txog lub tshuaj uas dhau mim no, no yog nws lub npe na. Koj ntxuav lub tshuaj no twb yeem pab rau koj lub ntsej muag kom tsis txhob ua pob thiab tsis txhob los los ncuav thiab muaj cov qhov nws ntxuav rau koj ntsej muag kom nws huv huv, kom tsis txhob muaj cov kauv los yog cov dab tsi nyob ntawm no kom yus lub ntsej muag nws du du thiab zoo zoo nkauj tshiab tshiab na. Lub no yog lub ntxuav xwb os. Lub ntawm no yog lub pleev hmo ntuj. Nws cov tshuaj hauv no zoo ib yam li ib co lotion xwb. Nws pleev kom yus lub ntsej muag nws noo noo, kom yus lub ntsej muag nws tsis txhob los sai xwb na. Lub no na, nws yog ib co zoo ib yam li lotion xwb, nws pleev kom yus lub ntsej muag nws tsis txhob muaj cov kab txoom thiab yus tsis txhob los sai. Ho nyob li ntawm lub nruab hnub, lub no yog lub nruab hnub na. Lub no nws zoo ib yam li peb cov qhov peeb uas peb peev xwb, nws twb yeem pab lub sij hawm koj mus, yog tias yog ib co nyiam nyiam mus tim tshav los yog tias ua liaj ua teb tej, los yog tias nws twb yeem pab rau kom koj lub ntsej muag tsis txhob kub hnyiab los yog tias tsis txhob hiav hiav na. Lub tshuaj no nws yog ib lub zoo ib yam peb cov qhov peeb, pleev kom zoo zoo nkauj, nws pleev kom zoo zoo nkauj xwb, tab sis yog sij hawm koj raug tshav los nws tsis tej yeem ua kom koj lub ntsej muag kub hnyiab los yog hiav hiav liab ploog li ntawd na. Lub tshuaj ntawm no nws yog ib lub tshuaj zoo heev, nws pab rau peb, yog nws pab rau kuv heev na. Lub sij hawm ua ntej ntawd kuv tsis tau paub cov tshuaj no, lub sij hawm kuv mus tim tshav kub ib hnub mas kuv lub plhu mas liab ploog os, tsuas yuav kub hnyiab li. Tab sis thaum kuv peev lub tshuaj ntawm no na, nws tseem ua rau yus zoo nkauj thiab ib hnub los yus ntsej muag tseem yuav zoo nkauj thiab tsis tas li ntawd los tseem tsis ua rau yus lub plhu liab ploog cuag yuav hiav ntawd na. Lub tshuaj ntawm no na. Lub tshuaj ntawm no, cov no nws yog ib xuv, yog tias koj yuav tag ham los tau, yog koj yuav ib lub ces yog ib lub, lub nruab hnub no ces yog 9 dua, lub ntxuav no kuj yog 9 dua thiab, tab sis lub tham hmo ntuj no ces puab muag 21 dua lawm na. Yus qis xa yus tuaj yuav thiab tsis tas li ntawd los wb tsis muaj muag na. Cov tshuaj ntawm no yuav tau order xwb, yog nej leej twg xav tau tiv toj Maiv Ntxhee Vwj los yog tias nws yog kuv tus nyab, kuv yog nws tus niam ntxawm xwb, ho yog tias nej leej twg xav paub tiv toj hu rau kuv los tau, ho yog nej leej twg twb paub lawm los mus order tuaj siv zoo heev na cov tshuaj no na. Ok, bye bye, ua tsaug nej sawv daws.